Ya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Di sini dan kali ini aku bakalan ngasih tahu tips atau tutorial lebihnya cara merawat handphone ya, agar nggak gampang rusak dan nggak gampang apa ya rusak lah pokoknya. Ya, lihat video ini tutorial. Ya, jadi ini video tutorial atau ya lebihnya tutorial saya. Yang pertama, dan mohon sebelum nonton video ini mohon di like dan di subscribe ya, karena like dan subscribe itu eh, menjadi penyemangat untuk saya membuat video-video yang lain. Makasih. Nah, sini gue pakai handphone depan ya, tiga mulus. Kita buka dulu ini ya. Wih, keren banget kan. Nyalain dulu. Nah, udah ada. Kita lihat dulu kelengkapannya. Di sini ada, matiin dulu ya. Wis, yang kayak gini nih menandakan kalau ini produk original. Sini ada buku panduan ya, panduan. Di sini ada kartu garansi. Ini kabel data, charger adapter dan handsfree. Nah, yang pertama, agar HP kamu tidak gampang rusak atau gimana ya, lecet, jatuh gitu. Tentunya untuk tidak gampang rusak dalamannya ya. Untuk tidak gampang rusak dalamannya, jangan sekali-sekali memakai power bank. Jangan sekali-sekali. Tapi ya itu mah gimana kepribadian ya. Kalau misalkan jauh dari colokan ya terpaksa harus memakai power bank. Jadi lebih baik memakai charger adapternya yang asli ya. Itu akan lebih aman dan tidak gampang merusak handphone. Yang kedua, ini dia. Buat HP kamu yang suka lemot atau loadingnya tuh lama banget, harus ini nih, mungkin karena penyimpanannya yang memang sudah penuh. Tuh, ini saya cuma 814 MB.
bisa lihat sendiri. Cara menghapus yang sampah-sampah kayak gini itu ada di file manager. Nah, yang nggak penting itu boleh dihapus ya, jadi biar nggak jadi sampah di HP kamu. Terus agar HP kamu nggak lemot, jangan simpan. Kalau menyimpan sih boleh ya, itu gimana hobi. Jangan simpan kayak game-game yang terlalu nggak penting gitulah, soalnya itu juga berpengaruh ke kelematan HP kamu. Dan pasanglah aplikasi yang bisa membersihkan handphonemu, tapi jangan harus yang original ya aplikasinya ya. Kayak ini, itu dari sananya tuh, jadi nggak bisa dicopot. Kita pakai ini, jadi semuanya kayak seger lagi gitu. Yang ketiga, yang keempat ya. Yang keempat, agar HP kamu tahan lama, itu harus dibersihkan. Bersihkan apanya? Kayak dalamannya gini nih, kita buka dulu. Kotor ya, kotor. Nah, ini tuh sampah apa ya namanya ya, sampah eksternal kata aku sih sampah eksternal ya. Jadi seminggu sekali atau 2 minggu sekali tuh HP kamu harus dilap-lap biar gak rusak. Gitu aja ya tutorial atau cara merawat handphone agar tidak gampang rusak, lemot, dan lecet. Sampai jumpa lagi di tutorial selanjutnya. Salam dari saya, Rizky Permana. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.